Yo, siema, witam was moi drodzy, ja jestem Niklaus, to jest Battlefield 1 jak można się zorientować i to jest moja, chyba w zasadzie powiem wam, ulubiona mapa. Jeszcze obczajka czy wszystko się nagrywa, no nagrywam nowym OBS-em, wybaczcie jak będzie się obraz tak trochę rozmywał czy coś takiego, ale to jest mapa, na której jest naprawdę mnóstwo szczegółów i ciężko po prostu, tutaj musimy chyba z 50 mega bitrate'u ustawić, żeby to wszystko działało, żeby to wyglądało czysto, ale to jest tak piękna mapa, popatrzcie tylko na to, ta roślinność tak dopracowana, jeszcze do tego, która reaguje tutaj, kiedy wchodzimy w kontakt z nią, no powiem wam, że naprawdę wywarło to wrażenie ogromne. Podobne wrażenie robiła dżungla z pierwszego Crysisa, pamiętam. No i tak sobie w lesie argońskim pogramy, bo w sumie nie nagrywałem nic z multi jeszcze z pełnej wersji, tylko na kanale się kampania pojawiła, której jeszcze nie skończyłem. A teraz ja jestem przed wyjściem z domu, bo jadę na koncert Taco Hemingway do Gdańska. Także jak to oglądacie, to ja już gdzieś tam pewnie koncertuję i nagrywam sobie po prostu na zapas i pomyślałem, że wypadałoby w końcu i multika. Nie było szans. Wypadało w końcu i multika by obadać. I jak mi się podoba generalnie? Jakie są moje wrażenia? Jak najbardziej pozytywne. Poprawiło się od bety, poprawiła się stabilność, poprawiła się płynność. Wyeliminowano dużo bugów. Generalnie naprawdę gra się dobrze i to jest chyba jeden z nielicznych Battlefieldów, który w zasadzie od samej premiery bez jakichś wielkich aktualizacji działa bardzo sprawnie. Także tutaj wielki props i mam nadzieję, że... Dobra, walniemy tam. Co prawda przeciwpancerny, ale granat jest granat. O! Nawet kogoś się udało trafić. Wow! No wyleciał jak z procy wystrzelony. Także tutaj bardzo wrażenia... moje są pozytywne. Ciekaw jestem jak wasze. Jak tam wasze odczucia właśnie z Battlefielda. Czy już gracie, czy jesteście zadowoleni, czy może zawiedliście się czymś? Jestem ciekaw jak to widzicie. No jestem bardzo content. Jedyna rzecz jaką będę tu musiał zrobić to kupić sobie abonament premium, bo nie jest tutaj tych map w podstawowej wersji szczególnie... Co to było? Nie jest ich szczególnie wiele, a no wiadomo, jak wykupimy sobie abonament premium, to dostajemy nowe bronie, nowe mapy, dwie nowe armie, czyli Rosjan i Francuzów, co jest takie niefajne trochę, jak już to wiele razy mówiłem, że musimy sobie kupić DLC, żeby ich mieć, no ale cóż. No i tak sobie tu gramy po stronie, jesteśmy Brytyjczykami, siły sojusznicze. To są Brytyjczycy, czy to są Amerykanie? Chyba i ci w sumie. Gaz! To maska. Tutaj może bym się postarał, żeby wam coś też pokazać nie ostatniego lamienia. W ogóle przepraszam za mój głos, ale jak możecie się zorientować, no jestem chory, przeziębiony, także wybaczcie mi. Ale taki czas, taka pogoda jesienna, niedobra do zdrowia. LOL! Jakiś bardzo ambitny snajper mnie dopadł. Dobra, dziś tutaj próbujemy TB zaatakować. W ogóle czytałem gdzieś, że za niedługo wychodzi następna mapa już do Battlefielda. Znaczy oczywiście do posiadaczy abonamentu premium, także tym bardziej trzeba byłoby go sobie wykupić. I wam powiem... Chyba spróbujemy tutaj, podejmiemy ryzyko. O kurde bele. Dobra, nie jest dobry pomysł. YOLO. Także trzeba by było sobie kupić ten abonament. W ogóle coś miałem powiedzieć jeszcze. Kurde, coś ważnego chyba nawet. A propos Battlefielda... Nie wiem, kurde zapomniałem. Choroba mi się na mózg rzuciła. Co ty tu robisz, gościu? Że póki co nie ma trybu hardcore, ale za jakiś czas ma być on wprowadzony. Patrzcie, nawet broń się cała się z błota
umarasiła. Takie nawet tutaj detale są przedstawione. Także tryb hardcore jak najbardziej. Na trybie hardcore zawsze się najlepiej się snajpi, bo wtedy praktycznie w 100% przypadków wow, czekajcie, akcja jest, kurde. Gruba akcja. Ktoś się podpalił. Dobrze. W 100% jeden strzał gdzieś w korpus skutkuje zabiciem. A na trybie normalnym... O kurde. Przypał. Tak zwany, jak mówi młodzież, przypsik. Dobra, zagrzejemy tutaj do boju. Dużo osób mnie na streamach pyta, jak odpalę BF-a, jak moje wrażenia z polskiej wersji językowej. Powiem wam, nijak, bo ani razu jej nie słyszałem. Gram w wersji angielskiej, oryginalnej, z polskimi napisami. No, myślę, że to nie jest objaw jakiegoś antypolonizmu. Chociaż może, kto wie. Tylko po prostu tego, że... O ty! Tylko po prostu, no, że uważam, że jak gram tutaj Brytyjczykami czy Amerykanami, to niech oni mówią w ojczystych językach. O, całą drużynę udało się wybić. A nie, no po angielsku, no jakoś tak. Zawsze preferowałem te wyjście. Ej, nie jest najgorzej, 9/4 KD. To się musiało skończyć, jak to powiedziałem. To się musiało skończyć. Także taką opcję preferuję. Z tego co słyszałem, ta polska wersja nie jest zła. No ale ja jestem fanem takiego rozwiązania. Nie wiem jak to u was wygląda. Oczywiście zachęcam do dania znać. A pogramy sobie trochę medykiem. Ja sobie odblokowałem taki karabin. O takiej gryfnej nazwie Selbstlader. To jest naprawdę klimat w większości momentów, jeszcze szczególnie na trybie operacji, to jest taki jakby troszkę fabularyzowany multiplayer, gdzie mamy lektora, który nam nadaje o tym, co się dzieje i pokonujemy tak jakby z kilku etapów składa się misja. Ja na pewno też w jakimś materiale na YouTubie ten tryb operacji... LOL! Panik atak. Na pewno wam go pokażę. Z tym, że tam no to może wyjść materiał około godzinny. No w tym trybie właśnie mniej więcej... się wdupiłem. Zajebiście. W tym trybie właśnie mniej więcej tyle trwa jedna taka cała rozgrywka, która przeważnie składa się z przeskakiwania pomiędzy dwoma mapami, gdzieś, że jedna część rozgrywki toczy się na jednej mapie i potem przeskakujemy po skończeniu meczu na inną mapę. Bardzo ciekawa sprawa, to tam naprawdę atmosfera wojny i pożogi jest taka, że często nie można się połapać w ogóle, co się dzieje. Też mi się to akurat wyjątkowo często zdarza. Także no nic nowego. Aha. Jedzie wrogi pociąg pancerny. Panzerzug. My sobie tu z kolegami pobronimy. Gdzie ten pociąg przyjedzie? Gdzie te tory? Czy tam z drugiej strony chyba, na szczęście. Także no, BF spełnił swoje zadanie. Jest piękna grafika, bardzo dobra optymalizacja. Ja gram na... Jakby ktoś jeszcze nie widział, to mogę gdzieś wam tutaj to pokazać. Gram w zasadzie wszystko na ultra. No nie w zasadzie, wszystko na ultra. Z Directem 11, bo na Directie 12 diametralnie spada płynność przy całkowitym braku jakiegoś polepszenia tego, jak gra wygląda. Po prostu jest to niedorobione, także polecam jednak 11. No gra wygląda, no jak widzicie, no na lesie argońskim często coś takiego się dzieje, że ja po prostu zamiast strzelać to idę i wow, jak tu ładnie. Jest śliczna mapa.
Jest mnóstwo detali w otoczeniu, które odwracają naszą uwagę od tego, co żeśmy powinni robić, czyli walczyć. Miotacz. Nie, bomba zapalająca. Pułapka. Tego się kurde nie spodziewałem. Dobra, a wparzymy tutaj z Automatico. To jest taki pistolet maszynowy świetny na bliskie dystanse. O, jeszcze co chciałem powiedzieć ważnego. Wolno... No dobra. Wolno się wbija levele. Ja gram, wam powiem, od premiery w zasadzie codziennie coś tam sobie trochę pyknę i dopiero dobijam 12 poziomu, także to jest całkowicie co innego od tego, co jest w Call of Duty na przykład, że te poziomy się wbija po prostu, no wiecie, w tempie... Gramy mecz i po zakończonym meczu mamy już tam 15 poziom i pełno tam perków jakichś odblokowanych. Także tutaj... to było dobrze rzucone. Poprawimy jeszcze, kurde. Macie. Proszę. Także tutaj jest całkiem co innego. Tutaj nie odblokowuje się tych poziomów szybko. Za odblokowane poziomy taka waluta jest Warbounds, czyli tak zwane... Kurde! O, proszę, drużyna, pyk. Czyli tak zwane obligacje wojenne i za to sobie właśnie wykupujemy ekwipunek. Nowe rodzaje broni, tego typu motywy, ale to się na przykład dostaje 90-100 za jeden level, także no nie dostaje się tego jakoś szybko i dobrze. Będzie dłużej... Super granat. Będzie dłużej co robić. To są tutaj kamuflaże jakieś takie, ja wam zaraz pokażę, czekajcie, ja tu chyba sobie coś nawet odblokowałem. Nie wiem, mam taki pistolet 1903 Hammer Series. Tylko ja gdzieś tutaj chyba... A nie, ale mam 300 i mógłbym sobie kupić coś w sumie. Jakąś broń boczną czy coś takiego. Albo na przykład pompka jest, strzelba okopowa. Tylko która jest lepsza? Ta jest lepsza chyba. Może bym sobie to kupił. Albo ten eksperymentalny, kurde, karabin na przykład. Ciężki wybór, powiem wam. Albo może do wsparcia, bo on ma tego Levi'sa, tato. I on jest troszkę ciężki do opanowania i może ja bym sobie na przykład... wykupimy sobie takiego. Bennett Merci. Merci, tak podziękuję ci. Merci, że jesteś tu. Ej, no czemu on mi to przełącza? Co to on robi? O. Na wprost powiększenie. Celownik taki normalny. Broń sobie weźmiemy. Nic, wszystko poblokowane. Nawet ten, co tam miałem. Dobra, trudno. Mamy sobie skrzynia. To trzeba kupić skrzynię amunicyjną. Mamy ładownicę. Moździerz to tam... Dobra, kurde. Do walki wręcz pała. Spróbujmy tak. O! To jest ten wrogi pociąg. Złoty pociąg. Dobra, i tak by mnie rozjechał. W sumie dobrze, że zginąłem. Także nie ma tutaj jakiegoś zatrzęsienia, jakichś dodatków do broni, no i dobrze. Kontroluję czas, żeby na pociąg się nie spóźnić. Bo to nie jest, kurde, Call of Duty. To nie jest Call of Duty. I całe szczęście, że nie ma tutaj jakiegoś przesytu w tej materii, bo to by po prostu nie pasowało według mnie tutaj do BF-a. Chyba aż tam nie ma nikogo. Dobra, przebiegniemy ten gaz. Gaz, ogień. Wow! Ale strachłem, powiem wam konkret. Nie spodziewałem się gościa, kurde. No i chyba wygramy. Chyba wygramy. Ale nie mówmy jeszcze hop. Dobra, tu się naszym koledze zespawnujemy.
Dawno w sumie nie robiłem takiego materiału na chillku. Ja wiem, że tego dużo ludzi nie ogląda, bo... No, BF to nie jest żadne nowum. Ani nic, czego jakoś tam nie zobaczycie u innych. I pewnie jest dużo twórców na YouTubie. Czy na... A, tu gościu leży. Czy na streamach streamerzy, ale... Kurde, BF jest fajny, jest tak sobie odpalić właśnie, pogadamy, poklachamy, YouTube'a nakarmimy. Wszystko w porządku. Także no dajcie znać, czy takie materiały... Bo dużo wrzucam, ostatnio nie ukrywam materiałów ze streamów. Bo tam przeważnie na jakieś serie gier nagrywam i tak dalej. Ale powiedzcie mi też, czy byście woleli na przykład więcej takich materiałów poza streamami nagrywanych, czyli takimi, których jeszcze gdzieś tam nie mieliście szansy wcześniej zobaczyć. Wiadomo, że w przypadku streamu to dużo z was... Wow! Aha. To gdzieś tam już wcześniej to widziało, co się dzieje, no. Także dajcie znać, jak to widzicie. Czy byście chcieli więcej materiałów premium, czyli takich tylko YouTube'owych. Nagrywałbym więcej tych vlogów, tak jak mówiłem, ale kurde, wiecie, no nie zawsze jest o czym. Także jakby były jakieś takie gorące tematy, jak to się mówi, jakieś takie gorące, nabrzmiałe tematy, które coś się wydarzyło w świecie growym, czy w ogóle na świecie i byście chcieli, żeby taki temat poruszyć, no to ja wam mówię, kurde, dawajcie znać. Dawajcie znać, piszcie na Facebooka, piszcie w komentarzach pod filmami, piszcie na maila, gdzie tam wam wygodnie. Często macie fajne pomysły i ja chętnie taki temat poruszę, także dawajcie znać. Nie bójcie się dawać znać. Bierzcie czynny udział w przedsiębiorstwie Niklaus Pieron GmbH. Zawsze to bardzo fajnie, bo i jest jakaś współpraca między mną a wami i wiecie, i fajne naprawdę podsuwacie czasem pomysły, także jest, wygraliśmy. Aż się zakaszlnąć muszę. Może nie miażdżąca przewaga, ale spoko. No i ładnie, 23 minuty. Nie będzie to jakiś super długi materiał, tak jak ostatnio wrzucam po godzinę, po półtorej, po dwie. Takie ze streamów. I tak jestem zdziwiony, że tyle ludzi to ogląda. Dobra, jak wyglądają tutaj moje statystyki? Czy ja wbiję 12 poziom? Kurde, jeszcze nie tym razem. No, ale nie było źle. Nie było źle. W każdym razie KD na plusie to jest coś dobrego. No, to ja wam dziękuję za uwagę, moi drodzy. Serdeczne dzięki. Jeżeli wam się materiał podobał, to zostawcie łapkę w górę. Czy suba, jak ktoś jeszcze nie ma, wyskakuje taka buzia, można kliknąć. Zapraszam na Facebooka, na G2A, śledźcie mnie na streamach również. Zawsze do wszystkiego linki pod spodem w opisie. Ja lecę, tyle. Dzięki za uwagę. Kurde, zaś się nie zatrzymał materiał. Muszę sobie zaprogramować klawisz do wyłączania. Ach!